Kes oleks osanud arvata, et meie koolis käib 2011. aasta Eesti meister Ranna Volles ja aasta noorvõrkpallur Rakvere spordikoondises Ronald Järv. Püüdsime Ronaldi kinni, et temaga lähemalt tutvust teha. Kuidas avastasid sa enda jaoks võrkpalli? Võrkpalli avastasin ma enda jaoks läbi oma isa, kes mu ükskord viis treeni kaasa. Ja enne tema treeningkorda oli siis noorte treeninggrupp, kuhu ma nii-öelda siis treeni lõpus liitusin ja sealt peale nagu hakkas pihta see võrkpalli treening. Aga kui kaua sa oled tegelenud võrkpalliga? Nüüd augustis saab 12 aastat. Aga kuidas võrkpall on mõjutanud sinu õppimist koolis? No kindlasti mingil määral, jah. Et eriti just seal sügise aegu ja niimoodi on ikkagi küllalt raske niimoodi kahte asja korraga teha. Kuidas suhteid sõpradega? Ma ei usu, et nii väga mõjutanud on. Et eks pärast trenni ikka on väsimust rohkem ja võib-olla ei ole aega nii palju sõprade jaoks. Tulleski nüüd trenni juurde, et millised on sinu suhted trennikaaslastega ja treeneriga? No, nii nagu võistkonnakaaslastel ikka, et palliplatsil ikka mõni kuri sõna saab üksteisele öeldud, aga tuleb nagu sellest aru saada, et see ei ole midagi isiklikku, vaid see on tulenevalt emotsioonist ja hetkeseisust. Et kui palliplatsil saab mäng läbi, siis saab ka see nii-öelda halb jääb sinna nelja seina vahele. Ja kui sellest aru ei saada, siis on natukene teised jamad võivad tekida sellest. No, treeneriga on nii nagu ikka ülemuse ja alluva suhe, et on paremaid ja halvemaid hetki, aga minul isiklikult küll nagu treeneriga ei ole probleeme olnud. Et paljud tiimikaaslased väidavad, et ma olen ka treeneri lemmik, aga eks ei ole iga ühe enda otsustada. Kas sul on olnud ka mõtteid loobuda? No, kui nüüd päris aus olla, siis ikka vahest viskab küll sellise kopa ette, et aga päris loobuda. Ma arvan, et ma ei oskaks midagi selle ajaga teha, kui ma peaks trennis olema. Aga on sul plaanis võrkpalliga tegeleda ka tulevikus? Kindlasti, jah. Jah, kas just profisportlasena, aga kindlasti mingil tasemel võiks jätkata. Kas sul on meeles veel oma esimesed võistlused? Sinne kõige esimene võistlus. Võib-olla ma räägiks oma esimesest meistriliiga mängust. See on mul küll eredalt meeles. See oli hooaja esimene mäng, oli meil eelmise aasta võitjaga, Tallinna Selveriga, ja see toimus Tallinnas. Ja selle mängu me suutsime kõigi suureks üllatuseks 3-2 võita. Ja pärast siis Aktuaalses kaameras oli ka spordiuudistes väike videolõik, kuhu juhuslikult sattusin ka mina sinna peale. Et see oli selline esimene ere moment. Kas sa eelistab mängida pigem saalis või rannas? Ei oska öelda, kui oled saalis, siis tahaks randa, kui oled rannas, siis tahaks saali, et see on selline hooaeti, aga ei oskagi nii öelda, ei tunne nagu selles suhtes veel ei ole valikud teinud. On sul tavaliselt enne võistlusi närv ka sees? Enam mitte, et isegi juba meeste mängus niimoodi ei võta jalga värisema enam. Kas sa oled käinud ka võistlemas väljaspool Eestit? Jaa. On käidud Soomes, Lätis, Leedus, Poolas, Valgevenes ja rohkem ei olegi, jah. Kuidas sul läks seal? Nüüd viimati sai Valgevenes käidud, siis läks küll enam-vähem hästi, et kolmas koht Ida-Euroopa meistrivõistlustel. Aga ei sellist niimoodi riikide tasemel vahet ei saaks küll öelda, et nüüd kuskil väljaspool Eestit paremini läheks. Kas on nagu teistsugusem ka, kui võistelda Eestis? Ei saaks öelda.
Et noh, muidugi eks see rahvas ja kõik see publik on, eks, noh, ei ole eestlased. Et noh, paraku on nad temperamentsemad kui eestlased, publik just. Aga ei muud üldist vahet, ma arvan, et ei ole. Räägi enda saavutustest natukene, et kas on ka mingisugune selline saavutus, mille üle sa oled väga uhke? Nüüd kõige uhkem võib-olla saab olla päris viimase saavutuse üle, kui meid valiti, meie võistkond siis valiti aasta, Lääne-Virumaa aasta võistkonnaks, mis on üks selline kõige eredam saavutus. Aga võib-olla siis võistlustelt just rannavõrkpalli tulemused, et on saadud siin nüüd vist kui eksi siis kahekordseks Eesti meistriks noorte seas rannavõrkpallis. Mitu medalit sul umbes on? No neid ikka on, et ma ei ole päris kokku isegi lugenud, et kapi peal ikka seal aegajalt täitub. Aga kuidas sa jõudsid mängima üldse krossi meeskonda? Krossi meeskonda selles suhtes on nagu lihtne, et Rakvere spordikooli kasvandik nagu ma olen. Mati Merirand meie treener nagu ta on, et lihtsalt üks hooaja eelne siis periood tuli jutuks, et see aasta oled nagu oodatud meestevõistkonda ja see oli 10. Klassis. Et enamus siit Rakverest nagu nii oma alguse saavadki. Kuidas sa end tundsid? Kui sa said teada, et treener palub või võtab sind mängima meeskonda? No ohke tunne kindlasti esiteks, et noh, ikkagi samm edasi, et ei jää päris selle noorte taseme peale, et on võimalus ennast realiseerida ka siis kõrgemal tasemel. Ja noh, nüüd mida aega edasi on nagu ka mänguaega rohkem tuld, et kindlasti vaadates võrkpalli arengule, siis minu suhtes on see kindlasti edasiminek. Aga kas sind segab, kui inimesed vaatab, kuidas sa mängid? Mind see küll ei äri. Mina pigem mängiks täissaali publiku ees, kui ütleme tühja saali ees. Milliste spordialadega sa veel tegeled lisaks võrkpallile või oled tegelenud? Algusaastatel tegelesin ma paralleelselt võrkpalliga ka tennisega. Aga see jäi niimoodi võrkpalli varju ajapikku ja üks põhjus kindlasti oli see, et tennises ma ei olnud käinud ühelgi võistlusel vist 4 aasta jooksul. Et see lihtsalt lõpuks noh, oli nagu tüütu ainult trennis käia. Et, noh, võib-olla ma ei olnud nii hea ka, eks ole, aga noh, mingid väljundid võib-olla oleks võinud olla. Ja sealt siis tuli ka otsus jätkata võrkpalliga. Kas sa oled mänginud tennistki peale seda, kui sa lahkusid? No, suveti ikka on saad käia mängida. Isegi ühel algate turniiril on õnnestunud kätt proovida. On sul keegi ka eeskujuks nii elus kui ka võrkpallis? Võrkpallis on üks Venemaa koondise sidemängija, Vadim Kamuškik, kes on 41 aastat vana, aga mängib põhimõtteliselt näitab koha kättega veel noortele. Venema Superliigas, et kindlasti tema on üks eeskuju võrkpallis, aga elus ei ole veel võib-olla välja kujunenud. On sul ka mõni selline kindel põhjus, miks sa just võrkpalliga tegeled? Ma ei teagi, et kuidagi on niimoodi läinud, et on ükskord mindud trenni ja sealt on hakkanud meeldima ja ei ole sealt ära tuldud. Et võib-olla kui mul näeks kindlasti isa on ka siin suurt rolli mänginud, et oleks isa mänginud näiteks mingit korvpalli või jalgpalli, et siis arvatavasti oleks see otsus võib-olla olnud ka teine. Ja milline on sinu elu moto? Alati tuleb uus ja parem.